Cześć, ja mam na imię Radek. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak ja uczę się języków obcych, a konkretnie o tym, jak zaczynam naukę nowego języka. Załóżmy, że zdecydowałem, że chcę uczyć się nowego języka. Jakie są pierwsze kroki, które w takiej sytuacji podejmuję? Zazwyczaj zaczynam naukę od takich kursów książkowych. Na przykład to jest jeden z moich pierwszych kursów do języka włoskiego. To jest kurs do nauki języka niderlandzkiego, jeden z ostatnich, które kupiłem. I to jeszcze jeden kurs. Wybierając taki kurs, ważne jest, żeby zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Podstawą są dialogi i materiał audio. Uważam, że w nauce języka obcego już od samego początku ważne jest słuchanie. Słuchanie wielokrotne tego samego materiału. I musi być to materiał, który jest dla nas zrozumiały. Takie dialogi z kursów książkowych spełniają wszystkie te kryteria. Doskonale się sprawdzają na początku nauki. Zazwyczaj są podzielone na kilkanaście do kilkudziesięciu lekcji. I każdej takiej lekcji odpowiada 1, 2 albo 3 dialogi. W związku z tym mamy kilkadziesiąt dialogów i każdy z takich dialogów trwa od 1 do 3-4 minut. W związku z tym mamy 2-3 godziny materiału audio, który możemy wykorzystać, a jeżeli słuchamy tego materiału audio kilkukrotnie, to mamy pokryte pierwsze kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt godzin, co stanowi bardzo ważny pierwszy wkład. Szacuje się, że nauka języka do poziomu biegłego to co najmniej 600 godzin, ale do poziomu komunikatywnego to tylko ułamek tej części, czyli na przykład 120-180 godzin. W związku z tym takie kilkanaście do 20 kilku godzin spędzonych z kursem książkowym to około 10-15% całego procesu, który musimy przejść. Te może trochę takie zagmatwane obliczenia prezentuję dlatego, żeby uzmysłowić Wam, że taki kurs, mimo że jest dobry, to jest tylko pierwszym krokiem do nauki języka. Nie sprawi, że po 4 tygodniach zaczniecie mówić w tym języku. Oprócz dialogów ważne jest także zrozumienie tych dialogów, jak powiedziałem wcześniej. Fakt, że jest to kurs książkowy, to znaczy oprócz płyt z nagraniami audio znajduje się też sporo tekstu, sprawia, że ta książka może Wam pomóc w zrozumieniu. To znaczy w dobrym kursie książkowym powinna być przede wszystkim transkrypcja tego, co jest w nagraniach i wyjaśnienia. Czy to słownictwa, czy to przetłumaczony dialog i z drugiej strony wytłumaczona gramatyka. Oprócz tego często są dodawane też ćwiczenia. Zarówno do gramatyki, jak i do ćwiczeń należy podejść w odpowiedni sposób. To znaczy wyjaśnienia gramatyczne traktować tylko jako taką pomoc, która służy zrozumieniu tego, co jest w dialogach. Nie starać się jej uczyć, zapamiętywać. I podobnie z ćwiczeniami. Ja na przykład nie rozwiązuję tych ćwiczeń wcale, ale czasami sprawdzam odpowiedzi albo sprawdzam, czego dotyczą te ćwiczenia, tak żeby wiedzieć, co może sprawiać szczególną trudność w tym języku, na co muszę się przygotować. Jak już kupiłem odpowiednią książkę, to znaczy taką, która ma dialogi w formacie audio, która ma transkrypcję bądź słowniczek, która ma objaśnienia gramatyczne, to zaczynam się z niej uczyć. Uczę się tak, że najpierw słucham danego dialogu raz albo dwa, tak żeby mieć pierwszy kontakt z tym dialogiem. Potem sprawdzam tekst i staram się go analizować, albo jak mówi Vera Birkenbill, zdekodować, tak żeby w jak największym stopniu go zrozumieć. Zazwyczaj zaznaczam kolorami różne części mowy. U mnie najlepiej sprawdza się taki system, że zaznaczam czasowniki jednym kolorem, rzeczowniki drugim kolorem, przymiotniki trzecim kolorem i to są tak zwane otwarte części mowy, czyli takie, do których mogą być dodawane nowe wyrazy w ramach rozwoju języka. Także zaznaczam inne słowa, takie jak zaimki czy przyimki, czwartym kolorem i to są zamknięte części mowy. Zamknięty zbiór części mowy to znaczy taki, który raczej się nie rozszerza w ramach rozwoju języka. I do tego piątym kolorem zaznaczam różne frazy, wyrażenia, kawałki leksykalne, czyli takie kolokacje różnych wyrazów, które często występują razem. W związku z tym potrzebuję 5 kolorów kredek. U mnie czasowniki są niebieskie, rzeczowniki zielone, przymiotniki pomarańczowe. Te pozostałe słowa, takie jak zaimki czy przyimki, różowe i wyrażenia fioletowe. Mogą to być kredki, a mogą to być też cienkopisy, tak jak w tym przypadku. Oczywiście nie zaznaczam każdego słowa, tylko te słowa, których jeszcze nie znam, albo te, na które chcę zwrócić swoją uwagę.
Takich anotacji dokonuję bezpośrednio w książce, albo też przepisuję cały dialog do zeszytu i dopiero tam dokonuję anotacji. Jeżeli korzystam z zeszytu, to dialog zapisuję długopisem, anotacje dokonuję kredkami, a ołówkiem tłumaczę niezrozumiałe wyrazy. Następnie przechodzę do kolejnej fazy, którą jest aktywne słuchanie. To znaczy słucham kolejne 2-3 razy tego dialogu, tym razem śledząc tekst. Jeżeli dane momenty są szybsze, to staram się wrócić do tego momentu i odtworzyć je taką ilość razy, aby wyłapać pewne niuanse, które tam się znajdują. I na tym nie kończę nauki. Jest jeszcze ostatni krok, czyli przeniesienie, zgranie wszystkich materiałów audio na telefon, stworzenie playlisty w odtwarzaczu muzyki i słuchanie tych nagrań w czasie, kiedy na przykład gotuję, idę do sklepu albo na spacer. Oczywiście nie dodaję tych nagrań wszystkich naraz, tylko w miarę jak się uczę, rozszerzam swoją playlistę. Także na początku mam 1 albo 2 nagrania, których non-stop słucham, a potem ta playlista rozszerza się o coraz więcej pozycji. Ja wolę też ustawić kolejność losową odtwarzania, także nigdy nie wiem, jaki dialog będzie następny, ale to już jak wolicie. Czyli w sumie każdego dialogu słucham od 5 do 10 razy, najpierw ucząc się z książką, z zeszytem, a potem na słuchawkach w trakcie wykonywania innych czynności. W ten sposób, tak jak powiedziałem wcześniej, mam zapewnione około kilkunastu do nawet kilkudziesięciu godzin nauki stosunkowo niskim kosztem. Takie kursy kosztują zazwyczaj 39, tu nie ma ceny. Ten kosztował 16,90. Jak już skończę taką książkę, to postępuję bardzo podobnie, tylko korzystam z materiałów dla osób średnio zaawansowanych, czyli kanałów, gdzie możesz odtworzyć ten proces, słuchając wideo, korzystając z transkrypcji, dokonując anotacji. Proces jest bardzo podobny, są takie specjalne kanały, z których korzystałem na przykład do nauki języka włoskiego, francuskiego, portugalskiego. I co więcej, kiedy już rozumiem wszystko na takich kanałach przeznaczonych dla uczących się języków, przechodzę do treści skierowanych do użytkowników rodzimych. I też staram się je zrozumieć, a jak je zrozumiem i podobają mi się, to swoich ulubionych podcastów albo wywiadów w danym języku słucham kilkukrotnie. Oczywiście w międzyczasie korzystam też z innych metod i technik, ale ten proces, który tutaj opisałem, jest taką główną osią mojej nauki, która zawsze wyznacza mi harmonogram i też dzieli naukę na takie przewidywalne etapy. Pierwszy etap to trochę taka bardziej mozolna praca z kursami książkowymi, potem otwarcie się na kanały, na ciekawsze treści, aż wreszcie poczucie, że mogę zrozumieć w danym języku prawie wszystko. I swoją drogą ten proces odpowiada też takim typowym etapom nauki języka na skali CEFR. To znaczy, kiedy zaczynam pracę z kursem książkowym, to jestem około poziomu A1. Kiedy ją kończę, mogę powiedzieć, że osiągnąłem poziom A2. Kiedy zaczynam pracę z kanałami YouTube, z autentycznymi materiałami, to jestem około poziomu B1. Kiedy już te kanały są mi znane, w całości je rozumiem, mogę powiedzieć, że mam około poziomu B2. A kiedy przechodzę do treści skierowanych dla native speakerów, takie jak książki czy filmy, czuję, że osiągnąłem poziom C1. Oczywiście pod warunkiem, że rozwijam także inne kompetencje niż tylko słuchanie i zrozumienie. Ale to właśnie słuchanie i zrozumienie są kluczowe dla tego, co Steven Krashen nazywa nabywaniem języka. To już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście zostawcie lajka i subskrybujcie ten kanał. I napiszcie w komentarzach, jak Wy uczycie się języków obcych. Podzielcie się swoją perspektywą, tak żeby osoba, która ogląda to wideo i szuka inspiracji, mogła znaleźć się także w komentarzach. Dzięki, do zobaczenia w następnych wideo na tym kanale. Cześć.